Kangkhui Phungcham Baptist Church wui Platinum Jubilee, 15th December 2021. Ngashunwui program rani singkaluishitse. Iram Khangkhuili leishilāk eina, church wui hikathā aman kasaka Jubilee celebration ringkaphā atam hili rāngarumlākra da rāzangmikahaiya, khayāshi khangayi speakers, pastors, associations wui representatives, church wui representatives, delegates, invitees, kala leikashiya ramwui avā avā ngasotnaobing, nathumli ringkaphā salam khami eina ngasoda latluida ningshida leiya. Kala mataimeida reikhamataiya Kasā Akhava Vareli ningshiya. Ana hikathā atam samphang ngasakda zingyatla khamathā khami vang ithum program mapung phālāk eina singkada leiya. Arui ngashun sāvāki kaji program hi, ishiwui choir si hi local church, Phungcham Baptist Church choir pamda leiya. Kala haokaphok laali KL number 246 hi sāngarumlaga haophokse. Kala haokaphok seihā Reverend Aphang Shimray, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Langol, Imphal, ana haophokmira. Kala zakmai kachithei leipapamra. Zakmai kachitheiwui thili history kakhalah, release of history hi singkakhavai leida leiya. Kala exhortation from the former pastors. Chiwuili masotlala leida lei, masotla hi ishiwui church choir eina Khangkhui Phungcham Baptist Church wui Women Society, ashi khaniwui eina masotla nganāngarumse. Khangachang laali 460 hi sāngarumra, kala khangachang seihā hi Mister Vareyo Rungsung, Chaplain, Veikhang Baptist Women Fellowship, ana khuikāmira. Ara ithumwui program hi haophokvai khavai khokharum laali KL number 246 hi yarui saikorana khayākshi eina nganingkada sāngarumse. Phonda Vareli khayāshan sāsāsa. Hāngkahaiya makhangapata Varivara, nawui tuili thāda hānga nana, okathui kapanga kala thangkhameibingli khengasak khavai, mangkhama kazang, khangazannaobingli nana kapangkhui. Ishāvā ngarā athum matili kala shimkhur ngazanmeikhap kaji lairik makathem shimkhurna. Kha hili khali ngasung khavai miwui yang makhaleina. Kha Varivarā nawui ngashit kahai ungshung ngasakmida, Proho nana haokakhui vang, nana yuingasakmida, ram hili nawui kahor khuirākhamiwui zimiksho, zingkum, nali shitkasangbing saikorana chi, naothot mati rāshungda nana nali masotmida lei, nali khorumda lei. Proho nawui ming tharmathengmiranu, Proho nawui ming reimiranu. Kazingli nawui ning eina khavai sāda khangkhui phungchamli nawui ning eina vairanu, okathuili nawui ning eina vairanu. He Kasā Akhava Varivarā, ishāvā ngarāwui shitkasang zanlāk kahai chili, nawui lukhamashan pangshap sangmida, nali shitkasangwui angayung sākhui ngasakta, aja nawui sokhamiwui zak naothot mati rāshungda ithumna, Proho nali, ishāvā ngarāna khokharum nali masotmida lei, nali khorumda lei. Nava faithful kasā Varivarāna, Khristana. Nana hoshok kahai saikorali mahorhaimana. Aruila zatvāra mirin, nana marākhuirang nana nawui sokhami yurkhami, kha hiwui ram hiwui sokhami pangshap sāmilu. Kala nitri hili rākazang saikorawui vangla, Proho nawui ngalai kachā sokhami chi ngarummida, chipemmida, sokhami ngasāmilu da na pāng sangmi kho. Proho nali ningshi, aja athumwui sharanra athumna chāra athumna seihāwui athei, nana mathei ngasakda nawui kharinga tui, ngalei ithumli tāzang kharshokda khalei, na ming tekmateiranu. Aja naothot ithumbingna Proho nawui ningyāngkhaung masākharar kachungkha leihaira. Nawui kahāng makhangarā kachungkha leihaira. Ara aja ithumna kachungkhana Varena ming matekmatei ngasakrar thura kapheomilu. Kasā Akhava Varivarā nawui Manglā Kathara china shirinmida, khamashung chili yangkālaga, leikashi chili yangkālaga, kala kachihān chili yangkālaga, Proho nawui church mathuk ngasakmili shitkhavai lumashanmilu. Kasā Akhava Varivarā nali ningshiya, hikathā khamathā kaphā zimiksho nana ithumli khami hi, ringkaphā eina samngarum sai, samngarumda khalei saikora masot khokharum khuimilu. Hili, ramnaona church nali shida kaholi, mathānthup rāmida khalei leikashi delegate saikora, ithumli matuimibing, kala ithumli kasatsangmibing, ithumli leikashiya, achar ngarā, chon ngarā, ning ngarā, yola saikora, kala ima ngarā, arang ngarā saikora thānrā khanganā ningshi kho. Proho ithumna da, zākhangarum mangkhangarumli suk, thukmeikhar chi reimeikhar kajiwui leikashiwui pangshap chipemkhuilaga chihomilu da na pāng sangmi kho. Arui ngashun, Proho nali ningshiwui, leikashiwui ringkaphāwui, Proho rānye, ngarānhaira, ngarānkahai saikora Proho na pāng tharchigatda lei. Thānmibingli, kasatsangmibingli, program sharkhuida saikorali, nana sāvaimida, nawui ming tekmatei khavai somilu, rākazang ithum saikora nganākhui shākhuida, sokhami samphangki, lumashanmilu. Khanang zāhaoda marākharar leida lei kho, lumashanmilu. Ngarumngailākla apam tāda ngateida pamhaoda marākharar lei kho, hiwui ringkaphā chi, phasā eina mangarumlala katā khani pamkhalei saikora manglāli ringphā ngasāsangmi khavai, na pāng sangshitda lei kho. Ara Khristana khami sāda rāngarumluishitda, nawui Manglā Kathara hi romida nawui tekhamatei phongshokranu, na pāngli program saikora mikasangna, Jishuna mingli khokharumna. Amen. Jubilee sāhaida zingkum 75wui ot mangāsingkā sāhaida atam makhui masāpaithura, teokhui phunghaosa. Arui ngashun ot khangatei maranglaga, nana ithumna ot mangāsingkā hi teolei, chieina chi kashi themihaoga. Ithumwui rimeikapta arui khangatei masingkāranglaga, ayo, khare khanao teo sāhaora, Mother Church khanili na kha aniwui chi, anina, Mother Church khanili khanaoda singkāminaoga, mikānaoga. Arui ishina church wui lila, hikabingli teokha, kharepā hina khamataiya maningmana, kha khare deacon, ishiwui deacon, board of deacons bingli akhashida ngaringkālaga shong kharāmilu. Athumli church na ningshi zak teokha theimihaoga zak sāne. Board of Deacons bingna shong mangāli kharā nimihaoli paili, atunglila atam mashimānnisne. Board of Deacons bing marāda lemlari ot kasā lenglang zarmai ngamdei zire. Cho, ai, ana shi pamsera hi kamihaose. Hi shong kamila kaolo. Aming hāngmira kho, thang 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 yangkhuilo. Rākhan thei dam, kim meng de. Ai, ni, ni, pyo. Board of Deacons bing ayarlila hili nganingda lei, sākamihaolu pairangai. Ina aming vaokashok laga ngaraichālu kamihaore, kha rimeithuida arui hiwui ngalemli, hiwui ngalem changli first line li khalei paili H Khuithing hoye, ishi Deacon Board member ne. Second pa china, KH Mayarngam, ala ishi Deacon member ne. Third hina SC Ramlung. Chieina fourth china SC Lungmila. Fifth hina SZ Lewis. Hili arui khani marānungra thure, akhava phasā maringphā teoleoda shimli kasā kahaine. Da ashi phangāwui ot lan, pānglan nao teokha church na ningshimi khavai lei, athum Deacon member da kasāda athumda church jubilee hiwui vangla ngalang tarākha sāda chotchāngda sārāmi kahai vang, kateomal ningshi themihaoga, akhaship kamihaolu athumli. Chiwui thili athumwui kupkhareo atam shaikhavai sāse, ishi church wui history committee. History committee. Deacon board hi himang machine mi lāngda khaleine kha, kaikhana history committee la zanglei, kaikhana jubilee committee la zanglei, chieina thang thang senawui kaina. Chi, mi na shi ang pa mi. Nishaire, ara history committee bingna shong kamilu, history committee SW Shimray, Ojā Shimray. Ana history committee chairman ne, shong kharāmila kaolo. Number 2 li T So, Reverend T So, history committee, shong leilei kharāmihaolu. 3 li KH Ningsang, Mister KH Ningsang. 4 li SC Ngavaimi. Phangā tharuk leikha committee shong eina represent sābing chiliva, ashama committee la punpaina ngamainao sikaina. Kathā, leilei lumleila church khanishiva mirar mara jikaina shekngaina ngaoke. Oh, history committee meet. Mati baji. Lai. History committee va rin shi meeting ne. Levi ka committee ka song committee va committee ni nung di ho. Ot pastor ne. History committee wui otbing chi kha kamihaolu. Chieina ara hiwui chichangli, ithumwui, ishiwuili arui so far marākhangan lei kha mathang sāminaoke, ashamala ngalang teokha tarmaihaore, ira ishi local wui former pastors bing. Ithumwui former pastors bing. Ha? Mishong shong rong gila waja. Chain kakhui sāhaida saklākva, flight teowa delay sāhai. Ishi former pastors bing hi, ina aming hāngtāmige, arui ithumwui local church wui, Khangkhui Phungcham Baptist Church wui khare pastor hi A.C. Yarseng. Khangkhui Phungtharwui mine, ana Khangkhuiwui khare pastor ne, no? Awui naomayara Nakhao, ara awui Amashāva maleithura, okathuili kha awui naomayara meinao kao. Ana shongkharā milu. Chieina kakhane pastor hina J Mingai, a Nungshong Khullenwuina, awui, ala maleithura, kha awui naomayara Phungshim, J Phungshim. Kakathum hina L Langzar, L Langzar hi Shiruina, ana kakathuma pastor na, awui, ala maleithura, awui naomayara L Somi. Chieina khamate hi S C Shimnaohei, a local mina, amashāva leilei. Kaphangāli P Olson, Paisho Olson, kasār, a Hanlangna, kha amashāla ara maleithura, kha awui shimkhur rāra da pao mihailei. Rāshunghai, rāshunghai, rāshunghai kha, arui hili stage li kharā milu kaji pona. Ojā maleithura kha, ojā niva, ojā shipava leifaya, ala rāra da hāngkahaina, aya chang marāshungra ngai, arui marāshunghai ithum kākahaina. Chieina awui naomayara Wungpam kasārna yur rāra preivali jina. Chieina katharukli S W Shimrei, ala ishi local mina, ana katharukna pastor ishili, kashineli Machahan Mashangva, M S Mashangva. Amashā maleithura kha naomayara kharara, M S Holei, ali hānghaida khaleina, a rāmi kha, ali shongkharā milu. Kachishatli Reverend Yangmi Shaiza, a Phungyo Church wuina, amashā marāli khalei. Chieina kachikoli K H Ningsang, a ishi local wui mina. Katharāli S C Somi, ala ishi local wui mina. Tharāda akhali Reverend Ngamrei Hongyo, a Mailengna, arui aruiva, a Sinakeithei, Sinakeitheiwui yakhoma sāda khaleina, ojāva rāda lei. Arui ningkāmilu nokshi kha kathum rāsei chieina. Tharāda kakhaneli Reverend A S Rerson Zimik, anala Nungona, arui aruiva, a khilo ja church, Lamlai Khunoli a yakhoma sāda khaleina. Chieina tharāda kakathumali Reverend Damthing Jagoi, a Phalina, arui a Langtan lei, ala rāhaira. Chieina aruirui present tharāda kathumli china, present tharāda khamati hiva nathum katongnala kathei samphanghaira, Reverend Phungkan R Shimrei, a Khangkhui, a khikha Ngainga Baptist Church wuina, ana aruiruiwui ishi present. Da Khangkhui Phungcham Baptist Church li yakhoma sārā kahai list mi tharāda matina, aja zatda khaleina tharāda khamatina. Athum ready sāhaira. Chieina athumbing hina shongkharā miserhaolu. Acha nao, arui mathang hānda mi koi, ojā Yarsengwui nao, nao khao. Chieina Phungshim, ojā Mingaiwui naomayara Phungshim, ojā Langzarwui ojā Somi, chiwui thili, ojā Ao Shimnaohei, chieina B Olson chi, mathang hi rāmisa, rāmamānda, rāningseose, ojā rāda kasemnaose. Ojā Naokao, ojā Phungshim marāli, ojā Phungshim da. Ojā Shimnaohei, ojā Olson wui naomayara, Ao Maningkashi pao leikala, ojā W Shimrei. Ojā nathumli kamiserse. And ojā M S Machahanwui. Ai, rāra, rāra. Yangmi Shaiza, K H Ningsang, Somi, S C Somi, Ngamrei Hungyo, Rerson Zimik, Ramthing Jagoi. Ili ishi local wui arui changwui present pastor wuiva, awui kashika. Nathum tāsei kha nangziaowui dali, nathum thili singkano, mikano ke. Ai, thāda atam yangmamānda athumli mangrailuse, khangateibing chi asham marāla rānangla asham ngatila sāpamhaoke. Kha arui command eina arui aming hāngda mikahai chibing china. Hibing hina aruirui ithumwui yaokhoma. Ojā S W, S C Shimnao, hai, Naokhao. Amei Naokhao, ishi first pastor wui naomayara, awungpamida ningshilāk haira. Kakhane paina S C Shimnaohei na. Akhashida success yaoga khare kaina, ishi pastor kharewui naomayara pammi, Naokhaoda, pammi pamdana, Kakhanepa hina Shimna hoi, ava local wuine. Kakathuma hina S.W. Shimray, ala local wuine. Khamate Ojā Ngamrei Hungyo, a Maileng wuine. Kaphangāpa china S.C. Somi, ala local wuine. Rali akhapa chi next pa china Ojā Terson Zimik, ana Nungone. Last lingningda khaleipa chi, khanao lingningda khaleipa china K.H. Ningsam, ava local wui mine. Thāda ringphālāk haire, ningshilāk haire nathumli. Khangateibing chi athumna khuihaosa. Ara, ishiwui mathang mathang zattāmansa thāda atamla makhaleithuila. Mother Church wui chi kuphaira, makuphaira. Ojā shi, ishiwui lo arui ithumwuili present pastor sāda khalei ishi Yaokhoma, kala apreiva Miss Christy, ani khanilila ningkashi mingaiya, eina anina leishong khanganingkā mihaoranu. Cho, Miss Christian, local pastor shi pa chi reul. Local pastor shi. Pastor ara ishiwui mother church khani, mother church khaniwui pastor khani rālaga anina shong kha. Ojā P.S. Ward kala Ojā A.C., Reverend A.C. Moses, ani khanina. Nashi member akhana, ya, ishi mi akhana. Ishi pastor khararnao akha mavamra kajiwui gift mikahai hi mapaimade. Ishi Khangkhui Phungthar Baptist Church hina mother church sāhaoda, ishi Khangkhui Phungcham Baptist Church wui member katonga mayuk eina, yang, ashi church member katongali present sākhavai chi, ishi Phungtharwui Reverend A.C. Moses, ali ithumna muffler nao milaga, commentary na hi. Chieina church member katongali Varivarāwui tui hi pālaga ringkhavai, kala Varivarāwui tui hili ithum ringngarumda lei kajiwui presentation kasāna. Chieina ithumwui Hungpung Baptist Church hi mother church na. Ashi on the way na, shongfali zatda lei. Chieina ashilila ngarai kaja gift ngarānmihaida lei chi hi, yaokhoma akha sāda ritlāklaga kha khikhala da makathei chi, maringphāmada kharit chi, chili kahāngna china. Khalatta, ili present milu da hāngkakhui chi machāmara jihaoda, ithumwui Jubilee Committee wui chairman na yaokhoma akha sāda ili horsangkhamina. Khangkhui Phungcham Baptist Church wui member saikorana aja khayākalāk eina leida khalei, kala chiwui alungli yaokhoma akha sāda ila khayākāda khalei hi maram lei china. Khanukli khanganinga mi lei china. Chiva Jubilee Committee da mi 14 kapangkālaga, athumna ot sālaga, ithumva thāda mai kakā chi thāda athumwui vang eina kākakhuina. Chieina ishi members katongana ithumwui leikashi ojā ngarābingli athumwui otpam mathālāk eina hāngmishi phāra, kha samlāk eina otpam machichumithura, kha athum hi Jubilee Committee na. Chieina athumli ithumna ringkaphā sāda S.C. Ramthar, Jubilee wui chairman. Ojā line eina nganingsena. Ripta mamisa. Chi khokkha maksāhaida jira. Hithāda. Chieina T. Vareishui. T. Vareishui. Ithumwui Jubilee Committee wui alungli Deacon Board sālaga zanghaoda, athang kakhanganing chi Deacon chikona, kha Deacon zangkahai chi committee li zanghaoda committee li zangthuikahai sāna. Chieina S.Z. Ramyang. Kakathumali Doctor Mayonmi Shimray. Kaphangāli Ojā Ningyam Kasar. Kathukali Shimrayso Kasar. Kashineli Shimrayyo Shimray. Kachishatali K.H. Kamongam. Kachikoli T. Sanghai. Katharāli S.C. Victor. Tharāda akhali Reisangmi Shimray. Tharāda kakhaneli T. Serino. Tharāda kakathumali K.H. Panam. Tharāda khamateli Alungphi Shimray. Thāda nathumna yaovāhaolu cho. Horpangmihaolu cho. Arui ithumwui President gift arui khangateili kachungkha leifei kha. Deacon ready sāhaila. Ha? History wui ji. Arui history pa chi kāmihaolu. Nashili double mihaolu. Khanishida kāngasakhaoda. Arui history committee mi zakshida kāmluishithaolu. Nathum khararnaobing ji, history committee mi zakshida kāmluilu. Jaonam, Tangvaimi, Ojā Iso, Ojā Ningsang. Ojā Ningsang, Ojā Ningsang. Ringphālākda lei, atamla kazangda lei, thāsālala sāphalungki kajina. Ara chieina ishiwui history release wui atam hi singkakhavai sāsa, ishiwui history release hi Reverend T. Iso ana khalāmira, a hi Khangkhui ramwui Vareshi sākhare awo Maringmiwui naomayara khararna. Ara atam hi ishi release sākhavai sāsa chieina ishiwui khayāshikpai Khayāshi khangayi Reverend T Sona ya hi vākpa kharāmiranu. Seihā sāsa. Ithumli kasā Akhava Proho Varivara, nawui naomayara Proho Jishu Khristawui ringkhaluiwui paokhamathā, Khangkhui Phungcham Baptist Church lila rāshunghaoda, zingkum 75 kashungwui Platinum Jubilee Proho nana khuirākhami vang nali ningshida masotmida lei. Ngazanlāk kahai naraona, Proho Varivara arui church wui history hi release sākhavai Proho nawui sokhami kharā shungmilu da ngatangkhami Proho Jishu Khrista mingli seihā sāna. Amen. Khalā mamānda leilakha, Vareli ningshi, apong kachungkha eina mida lei, Khangkhui Phungcham kho apam hili, 1895, O Pettigrew na hili rāzanga kaji hi Manipur Baptist Convention wui history li khei khangaina kala mathingrik eina kapimihaida lei. Chiwui manga eina Pettigrew na rākazangwui zingkum eina Vareshi haokaphokbing, ishāvāngarābingwui zingkum chi chāngyangakha, zingkum 50 gap leilakha, Vareshi 1946 li rākashokna. 1946 eina thuilaga, aja rāshungda khaleiwui alung hi zingkum 75, Khangkhui Phungcham Baptist Church, Platinum Jubilee, thotchan 1946 to 2021, zingkum 75 kashungwui Platinum Jubilee history hi Varivarawui rao Reverend T Soina, Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, Manglā Katharawui, Manglā Kathara Varivarawui ming singda release sākhamina. Ningshire. Ara ishina exhortation wui atam hi singkakhavai sāsa, kala rimeikapta Reverend Ngamrei Hungyo, kala awui thichangli Reverend A.S. Relson Zimik aninina khuisingkamiranu, chiwui thili ishiwui choir bashina ashiwui special number chi ready sāmisāranu. Laa sākatheiya artist akhawui aming chi mahānglala, nathum katongna theira. My love for you never die. Ina nali leikashi kathi mangavāmana. Kathi mangavāluimara, kala kathi maleimara. Shina Khangkhui Phungcham. Phungcham kaji hila ina pastor sālaga aming kathar hila khangacheina. Khareliva Khullen da leikasāna. Kha ina pastor sālaga history kapilaga Phungcham sāhaosa chieina ishi arui rāshungda Phungcham da sāda khaleina. Khiwuivang khala ina ram hili, church hili leikashi, iwui naongarā saikora hili pharāsangserra, inaongarābing aruiva yaronla shokserhaida, hiwui ngaleili pharākasang, ram hili Khangkhui Phungchamli pharākasang, inao akha pastor sāda lei, arui thāda iwui ningli ringphai nathumwui ngaleili pharākasang. Inao ngalāva Paiso Babu hili pharākasang, arui a university li master sāda lei. Da naongarābing saikora Varivarawui lukhum sat mangaina, shina Khangkhui Khullenli pharākasangbing hi thāda Varivarawui sokhami samphangda, khangateibingna otpamli vāserhaira. Arui ini prekhamang pamda lei, zingkum 23wui thili, aja hili hankhaung samkaphangna. Ipreivana sāngda mamatuipaimara kho kaji hi hāngkazakzakda khaleina la lulili da. Da mamatuikhavaiva sāra. Kha inaongarā hili pharākasang, Athum kaho ringlakhai eina tangda, iramna, ishi shimkhurna, Khangkhui Phungzamli mamalaipailākmana. Ili hili ordain sāmiya, pastor nali ithumna leiman tarākha zanghaida lei, nali ordain sāmi phalungra. Nganuinaiya chilala aramna masāpaithuda, ili hili nganuilāk eina ordain sāmi, iwui ordination leilakhai eina tangda, i ringlakhai eina tangda naramli mamalaikapai. Legacy hi matangkapai. Will never end, will thāda leichingser, naramli mamalaila, thāda laa kasāpana, ina nathumli legacy, my love for you never die kaji hi, iwuiva, thāda ishi kaho leilakhai eina tangda, ani ungchingra, chiwuivang eina, ina arui rimeikapta, ina Khangkhui Phungzam hili legacy matangmara, kala leishichingra, maramva, inaongarābing, kala ini preigaharli ringkharā mirin hi, thāda, ya, shim kapanwui preigahar mirinla hili haokaphok sāda ini hili ringphoklāk kajina. Chiwuivang eina ina thāda, kapta hi, Khangkhui Phungzamli, ina legacy tui hi hāngngaina. Rimeikapta ina Varivarali ningkashi masotmingaiya. Khikhala chila, atam makhamathā atamli, kala kathi kasār atamli, corona wui atamli, COVID-19 wui atamli, aruila third wave haophok haira da leisālala, Varivarana lumashanmida, hikathā atam samphang khangasak, ngalāng kachāla hāngkhavai malei kajina. Thālala i preiva ini khani, apam hili kashung khangasak saikora vang ina rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivarali ningkashi mingaiya, masotmingaiya. Kakhaneli ithumwui leikashiya Ojā Reverend Phungkan R Shimray, kala Deacon Board bing, nathumna ishi shimkhurli phaningungmida, leishida hokhami. Maholala sāpai kajida thāda ashi Sinakeithei pamkahai da hāngpai. Kha thāda ishili phaningungkhami hi, thāda ishi shimkhurla ringphai, ningshi kaji hāngngai. Jubilee Committee bing, Platinum Committee bing, nathumna kahokhami mang maningla kachonla ngavaimi, kashak kazāla pikhavai pamkhavai lam talent sākhami saikora vang ningshida masotmida lei, nathum saikorali Varivarana somiranu. Ishi TBCA wui ES, kala secretaries bing, staff bing, ithum meeting kateo kahak mataila samphangchingda khalei, ajala athumna thānlaga lumtura eina hithāda meeting sāmida khalei, ishiwui TBCA wui ES kala secretaries bing, cabinets bing, kala ithumwui staff bing saikoralila ringphai ningshi. Nathumna hithāda ithumwui meeting kahak kateo, khu kahak kateo mataila lumkhangasak saikora vang ningshilāka, Varivarana somiranu kaji hāngngai. Leikashiya delegates bing, kala Khangkhui Phungzamwui awunga eina haophokta, praja tāshungda, tharāda thar eina haophokta, pastor kashungda, awunga kashungda, saikorali, ini preigaharmangwui mangwui maningla, inaongarā saikoranala salam mida lei. Hili ishi shimkhur katonga kasā da phaningching kajina. Ningkashila kahāngsa, ringkaphā tuila kahāngsa, inaongarā hili kateoteo leikasābing chi, aruiva Varivarana lumashanmida, mi ngasāser kahaina. Chieina athumlila ngasoda, akashidava nathumli kasamphangngai kajina, masāpaithuda thāda. Atui mang eina, athum saikoranala avāva cho salam kahāngmilāklu. Ya telephone eina sārāserda khaleina, inaongarā, inao phangā leiya. Irihā khani leihaira, ani khanila katātali pamserhao. Iru khani leihaira. Katongawui salam nathum saikorali mida lei. Nathum saikorana ishina ningshiya kaji hi, ringphāya kaji hi, leishiya kaji hi, kha khuimilāklu. Maram kachungkha eina hāngvākha, ithumna phungvali ot kasā, ngahongli thing kasā, kala ithumwui situi kaphung, ngalung kaphung, gari maleithuda, ithumna hili ot sārumkahaiwui, ringkaphā ringkashi chi hāngvākha, ipreiva̱na masuilākla pāng hithāda hāngda leira, thaolu kaji chong, chiwuivang eina, chi katonga mahāngrar sālala. Memory saikora chi, nathum saikorali phongshokda lei, nathumna katom mikahai, sāmikahai saikora chi ningshilāka. Iwui leikashiya choir bing, hili pamda khalei khararnaobing, thotthi ngacheihaira, 23 years wui thili hānkharāliva choir bing hi achak makathei manghao. Thāda leishilāka thālala, vāngahānsa chila khipākha ili avo chira, masuilākla na khipākhala chira, da chi masāpaithura. Chieina nathum saikorali thot kathar rāhai sālala, ina hāngki kaji tuikhur khani akhamang mara thālala, choir pamda mithot ngacheida khalei saikora hi vangla, Khanuithot nathum saikoralila ringkaphā Varewui Jubilee wui sokhami, mataimeida tāshungkhami ngasāranu. Ina tuikhur khani akha hāngngai. Khangkhui Phungtham. I thāda iri kapa pamli thāda hāngshok, nathum ringphāmasāpaimana ko. Hili ithumna 1995 li, ili ordain na sāmi Jubilee sāda hili ringphālāk eina Doctor Thumra zangda ithumna hili meeting ringphālāk eina ithum sāngarummi. Chithang ngayā pikhavā, ithum ngathānkahaiwui ngayā pikhavāli, iwui mangshongli, Ram Mister Hombam, awo Luiwui yang, awo Yuiwui shim eina haophoklaga, mangshongli vision hi. Ashi shim eina haophoklaga church gate tāshungda, ina thingrong lingda jiko. Thingrong lingda, lingda, lingdalaga, lingkup chamlaga, gate eina ngasankak jiva. Ina lingsangkahaiya thingrongbing chi, khar hakser kahai. Awon khawon won, athei khamathei thei. Iwui mangshong hi, iwui vision hi thāda Khangkhuili ina phaninglaga, aja mang maningla nathumna Varivarali mamalairanglakhai nangda, hiva Varivarana somikahaiya. Thāda Jubilee kasā hi, kala ithumna church kasā hi, sāphāphā kaji maningmala de. Khangkhui Phungzamli Varivarana somikahai chi, Jubilee dedication ili ordain sāmi, amei iso inili sāmilaga, thingrong hi lingkup hailaga, ngasankak kajiva, thingrong hi wonser kahai, yangva chi awonla wonser kahai, yus, imang hi thāda mamalaihaingai kaji, nathumli hāngkhangai chi. Jubilee dedication kala chiwui thili, ram hili Varivarana somikahai, ishi ES na kahāng thāda khuiteolapaiya. Yong, ram mateolapai. Ina Jubilee thangli kahāngna, Sinakeithei, Khangkhui hi amei treng kho, kha miwui wuklungva amei treng maningma kho. Iram Khangkhui hi, nathum khayang khavāli, achak mathālāk kahaiya mi thāda matheisālapai, kha wuklungva khamathā kho. Nathumwui pokhangai ningkachāngchāng saikora, Jubilee dedication atamli khavāt maleilākla polo, hipāshi ram hi mi chakkashi maning maning. Hipāshi ramwui wuklung hi chakkashi maning kho. Apamla amei trenglala wuklung amei treng maninglākmana. Ina kahāngna, chiwui thili, ina kasai khayang vālaga, amei Thomas eina tangda, Lasengla eina tangda, matric pass sāser haoda, iwui atam hili. Kha zingkum tharā maku matric gap sākahaibingla jong, katonga matric pass sāhaoda. Varivarāwui sokhami chi. Chieina ngasoda, otpam samphangkapaibingva, arui Doctor Mayonmi Rong hi, i khalei atam tharanva katamnaoda. Chieina Chihommi hi arui chammang idi sālaga maringphāmana. Matric hi akhamang pass sāsāda ira khalei kum. Chieina church na ai maphāmara da. Lupā matric pass sāsāli lupā 200ni scholarship khamina bo. Chitharan lupā 200la saklākda. Church saklāklala athumli kakatom chi matric pass kasā hi iram Khangkhui hi. Thāda akhala maleilui kajina bo, katong pass sākahai. Laga otpam samkaphang arui rāshungda makhangasām. Thāda nathumli Varivarāna sokhami hi kachangkhat sokhamilaga. Chieina aja 75th Platinum Jubilee kasā hila, nathum saikorali ina hāngkhangaina. Khaleimei eina Varivarāna machihomara kho, Varivarāna somira kho. Jishu Khristali Pharisee Sadduceebingna okathuiwui ningkhamiwui ngachaili hakmeikap chi ningkhami ain chi khikhala. Ain hi athum ain mayonlaga ringhaoda, ain eina kahui samphangra da ringsāhaoda, Jishuli athumbingna ningkhami kahak kachi khipā kahaklāk kahai chi, greatest commandment. What is the greatest commandment? Tell us, ithumna hānglu. Da Jishuli athumna chang khayang kasā hili, Jishuna ngahānkakā hi, ningkhami saikorawui ngachaili, ningkhami katonga kachiplala, ningkhami khanina cover sāi. Nathumwui Proho Varivarāli ningla wuklungla phasāla manglāla tongtingda leishilu. Leikashibing, atam hi maphāthura. Ithumwui atam hi makaphā atam rāhaowa. Aruihon ithum thotthili government la ngachei mamanda, situation atamla ngachei mamanda, ithumwui shitkasang hi shimānkaphā atam rāra kho shingra. Ithum Vareshi kasā hi shimānkaphā atam rāra. Meeting makakā atam rāra, pheisā eina lokakhui atam rāra. Chivang eina Jishu Khristana hāngkahai ningkhami kharepā chi, Proho, nawui Proho Varivarāli ningla, wuklungla, phasāla, manglāla tongtingda leishilu. Varivarāli leikashi hi mamalailākalu. Varivarāwui leikashi hi Jubilee kasā eina mataisangkhavai, haksangkhavai, athei mathei chingkhavai sālu. Leikashi hina greatest na. Leikashibingna kazingramli pamki kajina. Leikashi thengkahai shimānkahai masāpailākmara kho kaji hi ina rimeikapta Proho Varivarā chili mamalailākla leishichinglu. Chithākha ithumli ngasomichingra. Kakhaneli Jishu Khristana ngahānkakāna. Nathum khalatta, nathumwui khongnaili, na khalatta leikashi thāda leishilu. Aja hi leikashi hi chinaongarāla eina tangda maleikashi atam rāda lei kho. Chieina Jishu Khristana nathum khalatta leikashi thāda, nathumwui khongnainaobingli leikashi hina Bible wui tui, ainwui tui, ningkhami tui, saikorawui ngachaili hakmeikap kaji hina kaji hi Jishu Khristana okathui khangazang atam tharan, Varivarāli maleikashi, ithum akha eina akha maleikashi atam rālaga okathui ngazangki kajina. Chieina chikathā mirin chi masākhavai sālu kaji hi hāngda khalei message ina hāngkhangaina. Jubilee wui thili maleishingarokthui chi, meeting makāngarokthui chi, athum kharangarokda lei chi, kaingarokda lei chi, church kachungkha Jubilee thili khalei kho. Chivang eina Jubilee wui thili ina ningkachāngpa hiva, Varivarāli leikashi eina ngasoda nathum akha eina akha leishihaiakha, ningkhami saikorawui ngachaili, Bible Vare tui, marān tui saikorawui ngachaili hi khani hi mashimānda leichingra. Ina thāda suilāk eina hāngsanglaga kuphaoga, Varivarāli leikashi, khongnai leikashi mang maningla, ina Tangkhul church tongli yang, ina aruirui pamda khalei iwui church li ina kasai yangvālaga, mibingwui ningkhani chukmajui hi sokhami samphangngaisera, kala Varivarāli nganai-ngaisera. Pastor li manganaithu, pastor li mamasitthu, pastor li yuishi yangshingarok, pastor li masatlaga, pastor li mashunglaga kapam church kachungkha lei kajina wo. Ina leikasā Sinakeithei-naobing zangsāla athumna mashimara. Athumna pastor li ngashung kashapa deacon kapangki kajina. Pastor li ngashungki kaji mi deacon kapangki kajina da hānglaga deacon kapangki kaji. Deacon kakapang Vareshi kasā hiva pastor li leishikhavaina se. Pastor li maleishithura jiakha, pastor li khayā mashithura jiakha, pastor li mangachonngaithurakha, pastor li mamingaithurakha, pastor li masakrumtheithuakha, na kakapi kavareshina. Pastor hi Varivarāwui mayuklāka. Sokhamila pastor na somida seihā sāra, pheokhami vangla ana seihā sāmira, kazāt raikhami vangla ana seihā sāmira. Pastor li leikashi khangkhui khongcham kho. Jubilee wui thili pastor li maleishimana. Pastor li sāda matui kazat, pastor li shimkhurli, pastor na wuk kakhanang hiva, pastor na ningkachot hiva, pastor na malung kharing hiva, pastor na chāra katā hiva, Varivarāna somi maraolāk kajina. Ina Sinakeithei pamda wukhanangmeithui kaji hina. Pastor li chakshida sāmi kashapa deacon pa chili fit sāi kajina. Te chikathā ramli i kapamna wo. Sinakeithei zanglala mashiyalu. Pastor li chithāda sāra kaji kasā hi athum nature sāda kharingna. Pastor hi Varivarāna nathum mik eina matheimada. Kala pastor va eina sokhami samphangphungra kaji makathei mi kachungkha leida. Kha Bible kapābingna theira. Varivarāwui mingli sokhamila, khonkashila, kazāt kharaila, ringkaphāla, ringkashila, saikora pastor hina ringkaphā atam tharan, pastor hina ningyāng khaung atam tharan, sokhami chi samphangda. Ina maringphālākla seihā sāmihaipaila samphang maraola somimara. Pastor li khikha ningli amatpa maleialu. Pastor phungkān hina ram hili yuishida yangshida rā maraolāk kajina. Leishida kharāda. Mirin kathen thimi kida kharāda. Ina Dimapurli pamlaga, chak karok sumrat mai kathot kathi kasār atamli, church member bing, Tangkhul Dapan hoda association lei, chief secretary ina zingkum peida sākajina, zingkum tharā kapam chi. Ina nathum vang thimilu da darkar sākha ina thimira, nathum vang chilākalu. If my life is required, I am ready to die. I am ready to sacrifice. Nathumwui vang, Tangkhulwui vang i thimilu jiakha ina thimira. Kha nathum i pamlakha mangacheelākalu. Athum ringphāna da hāngda. Iwui church hi mai kathotlila mazangmana, kathila mazangmana, iwui period atam hili iwui Tangkhulnaobing hi kathi kasāla khikha maleimada. Pastor li leikashi, pastor li ningyāngunglu, pastor li katom theilu, pastor li thāda Varivarāwui next na da khuilaga, khayāshilaga leishilaga okthui khangasak, okathui hi iwui mirinli, chi nathumli sāngasakngaina. Chieina ngasoda, ina thāda Tangkhulwui Vareshibing, arui rāshungda ithumla zangda, iva thāda Tangkhul khokkha sākhavai kaji hi iwui songzana. Chieina Tangkhul khokkha sāranu da i Dimapur eina hili hānkhungna. I Tangkhulwui tolop mida khalei, mathāmida, sāmida khalei, shimida khalei saikora chiwui vang i khikha mind masāmana. Iwui shanaketheinaobingna ili mathālāk eina nganaowa, mala i chungmeikapta samphangleira. Meithinglapai, thāda ringkaphā facility ila kachungkha samphanga. I chi samphangda chiwui vang i ringkaphā maningmana. Chili katangla maningmana. Tangkhul khokkha sāphalungra kaji hi Baptist naobing, kala Tangkhul mang maningla Naganaobing khokkha sākhavai apong shongfa phākazat mi akhana. Iram Khangkhui Phongjamli ina leikashi, thāda iwui ningli mayākhangai, katomkhangai hi, aruila Tangkhul Baptist Association wui ot ngarut, ot sāda khalei, nathum theitheilaga ningkhamong masālākalu. Ithumna sāda khalei Tangkhul khokkha Baptist naobing sāsa kaji hi, iwui facility, kala TBCA wui kathānabingwui ringkaphā samphangkhavai kasā maninglākmana wo. Nagaland wui Ao, Angami, Sema athum khokkha sāna de. Athum khokkha kasā yanglaga arui Nagawui chān khangachek hila Tangkhul leadership mamayāngai jina athum. Athum kakai kakak manglaga kathāda athumna leadership sāpaira khala kaji hi tarākha anger eina matuida khaleina. Ithumla khayaklāk papama. Tangkhulwui khokkha makasā, kala ithum ramwui, thāda yurwui khokkha makasā saikora phaninglaga ithumla khayaklāk papama. Chiwui vang eina leikashibing, nathumna thāda Varivarana lumashanmida, ithum mirin hi normal ungrāsākha, ithum church wui, association wui, convention wui ot mangā hi mathāda function sākha, TBCA na aja ithumna Tangkhul khokkha sāsa da sāda khalei hi, khikha khikha otpam samphangkhavaiwui vang, ina TBCA wui akhava sāngaida machukda, MBC wui akhava sāngaida machukda kasā maninglākmana. Khokkha makasā kaho hiva okathuili chakshimeikap kajina. Chieina iva Tangkhulnaobing, Baptist naobing khokkha sāphalungra kaji hi iwui ningli saklāk eina phaninghaoda, i Nagaland li vāzangkahaiya pastor bing khipākha mahānungmada. Iva thāthānunglaga, iwui shanakeithei kathā hi Tangkhul katongna kapamna. Athumwui through einala i Tangkhulli khokkha sākhavaida apong kachungli khangarānna, ningkhamong masālākalu. Tangkhul Baptist naobing khokkha sāphalungra. Kala hili iram Khangkhui Phongjamna haokaphok thang eina aja rāshungda katommida khalei hiwui vang nathum saikorali ningshilāka. Ina khanao thāda Bible verse akha pāga. 1 Samuel chapter 7 wui verse 12 li. Then Samuel took a stone. Chieina Samuelna lunggui akha khuiya, and set it between Mizpah and Shen. Shen kala Mizpah wui ngachaili ana ngalunggui chi shuna. And called the name of it Ebenezer. Ana ngalunggui shunkahai chili Ebenezer, Hebrew tuili aming phoklaga. Chiwui kakhalatva, Hitherto hath the Lord helped us. Hi King James Version sākajina. NIV liva, Thus far the Lord has led us. Thus far the Lord hath helped us. Prohona aja eina tangda ithumli thanrāhaira ko. Thus far, aja rāshungda, so far, up to this, Varivarana Khangkhui Phongjamli somihaira ko, yangmihaira ko, kashung ngasakhaira ko, ungvākida khalei zimiksho zingkum atambing hili. Samuelna hāngda khalei hi, aja eina tangda Varivarana thankhami Varivara chi, His faithfulness, Varivarawui ningkatong, Varivarawui leikashi, Varivarawui lukhamashan, Varivarawui sāshap pangshap chiva never change, mangacheilākmana. Ava chichinga, chiwui vang eina ina hāngkhangaina, Varivarali kazingramli vāzangkhavai kashura mi ngasākha, thuikahaiya zingkumli Varivarana Khangkhui Phungzamli makai makaklākla thanrāmida, kha kateonao ngasālala, aja rāshungda ishi ES na aya kahāng china, chihānkapai mi tarākha lei. Yangvālala leishikapai mi tarākha lei. Kasak atamlila, ringphā atamlila, kashina, iramwui Khangkhuinaobingli kathei kasā samphangser kajina. Rārāda khalei atam hili, Varivarana Golden Jubilee wui eina thuida aja rāshungda, zingkum 25 thanrākhami thāda, rārāda khaleiya zingkum atampa hili chungmeireimeida somiranu kaji hānglaga, God's faithfulness, awui ningkatong chi mangacheilākmana. Lastly, ina hāngkhangaina, ishi shimkhurna Khangkhui Phungzamli leikashi, my love for Khangkhui Phungzam, my love for you never end kahāng thāda, nathumna ishili maleishisālala, nathumna ishili malaihaisālala, ishi shimkhurva, inaongarā hili pharāsanghao, ini preikhar hili ordain sāhao, ini preikhar machik sāthei, katum makatumli hili theinao, hili theiphok kajina. Chieina ishi shimkhurva, china, Khangkhui Phungzam hili leikashi, kala hili khamashit, hiwui vang seihā sākhami, arui khanao eina da i khaksuida leilakha eina da nathumli leishichingra, phaningungmichingra, kala ithum samphangnaochingsa, saikora tungli Varivarana somiranu. Amen. Ojāna akshi, pata. Arui ojā nganingda leiakha, angathor chi ishi. Awui apreiva Madam Roslyn rāda lei, chieina, shanaobingli khami atam tharan mihaosa kaja, ojāna khamatui atamli, hi awui apreivana kaji kaikha matheirangra, theikahaila zanghaira chieina, Madam Roslyn na apam hili rāmilu, hi ojā Phungyoshi, ojā Ngamreiwui apreivana kaji theikhavai sāuga. Ipreiva ngalam thākhui. Khangkhui Phungzam Baptist Church wui Platinum Jubilee wui memory na da thāda. Kateokha manglala phaningungkhavai. Madam kateona. Ai, thanai. Tui mahānglu, awui chapchar nai chaphaora. Hāngyala. Khangkhui Phungzam Baptist Church na zingkum 75 kakashungwui Nitrei Platinum Jubilee khamayon hili ishi shimkhurlila phaningungmida hokhamiwui vang ringkaphā ningkashi rimeikapta hāngngai. Kala ishi Lamlai Khunou Baptist Church wui ringkaphā ningkashi salamla nathumli phungrāmida lei. Khayāshi kapaiya Khangkhui Phungzam Baptist Church wui yaokahoma, aming eina hāngkhava Reverend Phungkan, kala awui preiva Khangkhui Phungzam Baptist Church wui deacon bing, Platinum Jubilee wui committee bing, mangāshong pammida khaleiya Jubilee wui choir bing, Khangkhui Phungzamli leida khaleiya iwui athei asā, irihā ngarāwui shimkhurbing, kala ramnao saikorali, ava ini khaniwui kala ishi shimkhurwui ringkaphā salam hi rimeikapta hāngda lei. Khayāshi kapaiya TBCA wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi, kala Mission Secretary, kala TBCA wui eina rāda khaleiya ojā ngarābing, ajawui speaker sāda rāda khaleiya Madam Shaingamla, Reverend Remember, Remind, nathum saikoralila Jubilee hiwui ringkaphā salam hāngdalei. Ringphālāka, zingkum eina pākhava 10 mang fura ina zatthuilaga chi hili hithāda khanganing atam samkaphang hi. Zingkum 10 hiwui alung hilila khangachei kachungkha rāhaira. Yangtālaga, kala ning eina machukvālaga, athang ishiwui khare speaker na kahāng thāda, khangkhui ngalei hili officer tarākha leidalei. Arui Ojā Ningam, ithumwui CRPF wui commandant officer sāda khalei. Kala Doctor Mayonmi, kala Ojā Roli Long, Ojā Shimreiyo Long, khangatei ina ning mapanlala officer kachungkha leidalei. Ina phaninga, hi ishi khangkhuinaobingna ningkasang hotnā katheiwui vang maningla, kha ishi khangkhuina Vareshi kashok hi 1946 li rāshoknao sālala, 1903 lila William Pettigrew na kharā hi. William Pettigrew na hili 1903 li rālaga school akha lingkāmida haophokmi kahai chiwui vangna da phaninga. Ma, gap hi zingkum 400 va lāngda leihaowa. School rālingkākhami missionary Reverend William Pettigrew na seihā rāsāsangmihailaga zingkum 203 shikhava, chingri eina iram khangkhui hina mangahānkāla pamhaowa. Kathālala khangkhuiwui ningkhamarar, ningkhamakang, china Varivarāwui program mahaprarmana. Huimeida rāshok sālala, 1946 li Vareshi rāshok sālala, ina shitsanga, aja Vareshi mirin ringda khalei hiwui alungli, ram ngalei hiwui mibingna, khanuithotbing hina wortam hi mathālāk eina tamkhuikha, akhama lungkhor kathem, kasing kathem, amei hanlong makāda leikhala. Lungkhor hi ngaziplāk eina thāda, singkha atam tharan, tara thinglala, kongra rālala, lungkhor hi mamin kasaimana. Lungkhor kasing kathembingna lungkhor singkahai. Ithumwui hi ground work hi, preparation hi mathālāk eina kuphailaga, hili Varivarāna ringngasakkhangaiya, okthuingasakkhangaiya program hi wortam eina haophokmilaga Vareshi hi rākashokna da phaninga. Aja zimiksho hi ishiwui speaker bingna kahāng thāda, Leviticus wui chapter 25 chi phaningunga. Israelnaobingna Jubilee khamayon hiva thangkhamang khamayon maningmakho. Khani thang kathum thang khamayon maningmakho. Zingkum akha khamayon kho. Jubilee year chi. Nathumna Bible chili pāyanglu. Zingkum akhali do. Leiman kokmi jikho. Narkhai phatop shimli kapambingna, ya, Jubilee wui khare tulakhon chi katharan khongni khala, ili narkhai shim hi eina chihomiki kaji. Avāvana ringshihaida, mirao pamli Jehovahda naongarābing, yorsangkahai mibing chi, ya, raopamwui eina, ishāva ishāvāwui shimli katharan hanungra khala da tulakhon chi nganāpammi jikho. Aja Platinum Jubilee, Khangkhui Phungchamwui nitrei hiva, ishi Khangkhuinaobingwui vangva ringphāmeikap kaji tulakhonna. Tulakhon chikhava, arui a horn of ram kajina, yaowui angachee kaji kho, Jubilee kajiwui literal meaning pava. Atam chitharan athum tulu chi kokhongna kajina. Kayākha ringphāmarao khala, kachām khangai matheimana. Ya, iwui shimlui mina khuikahai hi aja Jubilee ungshunghaida ili hanmihaira. Iram Khangkhuinaobing mahanmida leikhala. Iram Khangkhuinaobing malumashanmida leikhala, maleishimida leikhala. Ina Bible akhamang pāshok. Romans chapter 12 wui verse 2 chimang pāshoka. Okathuiwui khangachāli mangarumhaialu, kha nathumwui ning chi onchang onngasaklu, chieina nathumna Varewui ningkachāng, kaphā, ningyāng ungkapai kala kakashung chi khikhala da theipaira. Jubilee va zingkum 75wui mayonda leihaira. Athang hānghaola lairik kathem officer kachungkha leihaira. Post graduation kupkahaiya yaron ngalā kachungkha leihaira. Graduate songasai leihaira. Ina rāyanglaga aja ringphāmeikap kaji matakhak kahai iwui shok kasā akhava, shim kasāla ngahānda leida. Chek shim eina sāngarok serle. Chikhai shimla zangda lei, kha thālala chek kathā eina iwui atamli maleikasā shim tarākha ngahānla sāngarokda lei. Aja atam hili ishi Khangkhui Phungcham Baptist Church wui church member bing hi avā avā eina thuilaga naongarābing tāshungda, nathumna tamkhui kahai, nathumna otpam kahāhā phunglaga pamda khalei chiwui standard makashungda leikhala? Ithumwui Vareshiwui mirinwui standard chimang i nathumbingli phaningungngasakngai. Nana leida khaleiya nawui office chili zingkum 50da, 75 kakashunga Vareshiwui mirin chi, chiwui standard chi maringda leikhala? School ojā kasāpāla, shipai kasāpāla, kala apong ngateiteida otram khangathā, khawui hāngungnaobing, khawui deacon bing, society wui kathānva kathānabing, apong ngateiteida kathāna sāda khalei hi chiwui standard makashungda leikhala kaji phaningngasakngai. Paulwui atamli Rome wui church hili Vareshi sāhailaga reikasang atam sāhaoda, reikasang khangahān atam sāhaoda, sāri kasā atam sāhaoda, pheisā kasing atam sāhaida, lan kasing atam sāhaoda, kala athumwui social life hi loose kasā atamla sāhaoda, Vareshi sākahai mibing chila kongluiki jihaowa, athum hila ngachansang kahaina. Chieina Paulwui chithili Roman naobingli kakapi chithi chi chithāda kahāngna. Okathuiwui khangachāli mangarumhaialu, kha nathumwui ning chi onchang onngasaklu. Chieina nathumna Varewui ningkachāng, kaphā, ningyāng ungkapai kala kakashung chi khikhala da nathumna theipaira. Aja ithum 21st century hi ithum ngahomda makhuida rarthura. Ira naongarābingli ina hāng ya, nathum miwui thāda matamkhui theilala, mashukhui theilala, aja 21st century wui kathānabingwui thi mashurtheini khala jang nathum hi. Aja atam hiva ngateihaira. Computer age, information age na, masamkaphang maleithura. Ajawui kathānabing nathum mashurrani khala. Ajawui khangachei apong tarākhali ithumwui shitkasang hi shake sāda khalei hi. Kathānabingna thānshing machikharar, kashurbingna shurtheilāk eina mashurkharar atam. Athang ishi khare speaker na kahāng thāda, Varivarana leishimeikap kajiya ram ngalei akha kho, nathum leishingaroklu. Varivarana ithumli leikashi thāda, ishi khangkhuinaobing nathum akha eina akha leishingaroklu. Ram hi i leida leilakha atamlila, ina iwui sermon li marak marakli panda hāngi. Tangkhul khureibingli ngahiaolaga haklāk kahaiya khu maningmana, teolāk kahaiya khula maningmana. Kha amachi sākapaiya, theithang khamei, sāra jiakha sākashapa ram akha kho, aja Tangkhulwui TBCA church wui marakli ishi khangkhui hi akhana da phaningi. Hāngngaira aruila hāngluingai. Pastor li mathāda yangmingasakngai. Pastor wui mirin hi kapai maningmana. Lupā 10000 mihaira, 20000 mihaira da, hithāda chāhaira da maphaningngasakngaimana. Iva i zatthuihailala iwui church na da phaningchingra. Kala ina hi kahāng hili, ishi church, Khangkhui church wui mibingna ili khi man khala da mahāngmara da, maphaningmara da phaninga. Aja yanglu nathum. Primary school ojābing eina tangda 50,000 kahaira headmaster wui pay hi. Mada, shim mida lei, kashak kazā mida lei, nathumwui hanting handa khaimi shaida leira, nathumna kashak kazā mida leira. Pastor lila, nathum government wui ot kasā mi akhawui mirin thāda ringngasakmilu yo. Nathumwui naongarābingna school khamathāli tamngasak khangai thāda, tamkhangasak thāda, pastor wui naolila school khamathāli kha kāngasakmilu yo. Atamwui sāri sāngasakmilu. Pastor va yarui ngashanli zangki kaji, mangāli nganingki kaji mida. Pastor Day khamayonli mathāda sāmingasakngai. Thāda ningkahai eina, kameet lupā thingkha makakā kha thāda milaga, long pant lupā thingkha shākhani kathā khamiwui akha maphaningmialu. Mikhangaiwui spirit chi mathālāk eina milu. Nathumna khangavai, nathumna ningkachāng. Pohon chonsā, long pant chonsā, suit chi athumlila ngavai ngasakmilu da hāngngai. Kala nathumna kharing mirin thāda pastor li sāmilu, pastor shimkhurna chila Varivarāwui mayuk eina yaohomda pulpit li nganingmida khaleida. Chiwui vang eina nathumna mayangmikha khipāna yangmira. Ishi Khangkhui church hi aja Platinum Jubilee zingkum hāngshinida phangā kakashungwui Jubilee nitrei khamayon hi eina model church akha sāhaosa kaji hi nathumli hāngngai. Leikashiya Khangkhui Phungchamwui church member bing nathum saikora, kathānabing, kashurbing saikora, Khristana malatrāranglakha, church hiva Khristawui church sāda leisāchingki kaji kho, iram Khangkhuiwui church maning kho, hi Khristawui church kho. Chiwui vang eina Khristawui church hili khayā kāngasakmilu. Awui pao hākashokli, awui raobingli otram ngathor khamili khanganaoli ningsanglāk eina ningsangda kha sāmilāklu kaji hi hānglaga ngachang ngaoka ningshilāk haira. Ningshire, aruila ithumna ishiwui former pastors, S.C. Shimnaohei kala S.W. Shimriwui eina exhortation atam khuikāluishitse, kala anikhaniwui thichangli Khangkhui Phungcham Baptist Church Women Society, ashiwui eina special number nganāluishit. Nathumna mathang mathang kha atam kharā khuimihaolu. Khayāshikapaiya ojābing, leikashiyabing saikora mangāli, shilāk kahai tui akha matuikhavai eina kāngningda lei. Iva tamchitheiki kaji maningmana. Kha iwui atamli ina theikhui kahai ningyānglāk eina machukda khalei chi yarui mangāli hāngchitheingai. Arui ithumwui ojā khararbingna thālāk eina yarui tamchitheimihaira, ningyānglāka, ringphālāka. Iva atamla sāngda rāhaira. I maphaningsāmana kha committee bingna, program committee bingna phaningungkhamiva ringphāya, ningshilāka. Iram kho hiwui khararchan hāngki kaji ina iwui atamli theikahai chi chungkhala matuingaiva kha, ina mapanhai kapaiya chithei phalungki kaji tuikhur khani kathum hāngra. Iram Khangkhui hi Awo Pettigrewna rākazang pao shākha, rilāk eina Varewui pao hi shākahaina. Kha iramwui khangachā chili ina phaningvālaga hi lei jiakha, chāngkakei kala huikhamano hi ithumwui awongarā, avāngarā china chithāda leisāpamamida chili ina phaningunga. Varewui pao khamathāva athumli rāhāngsanglaga, athumna makhuisangthuda, ithum zingkum atam hi ajawui zatda khalei hi rākhaili rākahai hi, athum chi hanunglaga, tangkhameiwui alungli ithum khanuithot katonga hili sāzada okthuirā khangasakna. Ithum zingkum kayākha china tāzatda mahāngnumara kha, kachangkha zingkum 30 hamati Varewui pao chi shālala, athum chi sinunghailaga thumpamhaida, naolāk eina ajawui Platinum Jubilee rāsāda khalei atam chi katongana hāngrok sāda lei, chitheida leira. Ithum yākakhuida Vareshi kasā hi zingkum shākhawui thili Varivarana leikashi chiva phaningchingda leisāhaoda, Awo Pettigrewna school la lingkāmihaowa chi shāi. Chila katamla maleisāthu, ojāla maleisāthu. Hanthuili kahaina, government wui einala LP school akha lingkāmili da hānga, chilila lairik tamla maleisāthu, ojā sāla maleisāthu. Hungpungwui ojāli riphangnong sālaga, upai maleimara hanthui kahaina, school chili khari kahaina kaji pao chi shāi. Chieina aja Varewui lukhamashan chiva matanghaingaila leisāhaoda, aja founder bing, amei khanangna thānlaga athumwui tina Varivarawui pao chi shālaga athumna thui mathukda ngakarthuilaga, ithumli Vareshi haophok khamina. 1945-46 li haophoka. Chiwui thili ishi yarnao, ishi yarkongbing chi hup sāda rāzanglaga ithum Vareshi sāra da rāngarumsanga. Ara haophok khamiya ishāmei ngarā chila pākha maleithura. Ishi yarnaobing chila ara ivānao matuiching kaleikhala inimang leidalei. Ram hili khararnao lei, inina khararnao sāi. Shanao preinaobingwuili kathum mati shikha leilapai. Ara aja Vareshi rumkhuilaga, holāk rumkada khalei hiya, athum mi chili matheisāmana. Aja haophokda khalei khanuithot hili, Varivarana athumli leishilāka da hokhuilaga, ithumlila zangda theingasaklaga, tekmateilāk kahai zimiksho phaningmira. Hi sākhangasakna. Ringphālāka. Ithum Vareshi shimlak mati chili iyarnaobing zanglaga, ishi iyarnaobing chiva marānamanga, ina phaningvāyangakha. Kha mi mashā china athumli rāngarumlaga, Vareshi mataikha mamangda, shimabingla kaikhangarumsanglaga, ithum shimlak tharā khalangda china haophok haowa. Ithum ringphākhameila rāya, mi chungmei mamang kahaina. Chieina ara ithum atam chili, ithum lairikla katamla khamaleisāmana. Chieina Tangkhul tui paimeithui kaji hila khipākha A, B kajila mei, 1, 2 lila matheisāmana. Chieina ara chiwui alungli ishi CE, Christian Endeavour da society akha chi church na organize sāmida lingkalaga, ithum hi lairik matheilala ithum ningli tamkhangai chi phaningkhuihaoda, chiwui atamli thaomeila thaorala mangvāsā. Kha meila aphālaga, hapta vale ishi katonga meila aphālaga, church na shimna sāmi, chili meila chi shālaga meikhu leishiri eina ithum night school hi katonga chi ithum tamma. Tamlaga zingkum phangā tharuk rākahaiwui thili ithum hi Tangkhul tui hi pāthei kahaina, laa yangthei kahaina. Chieina kaikhava atamna rāhaoda ngalānaobing futhihao, mayarnaobing chilala tengwui eina da school chi thālui kahaina. Kha chiwui atam chili ithum Tangkhul tui, Tangkhul Bible chi kapā theiphok haorasai, laala yangtheirasai, ithum thāda maringphālala, ringkaphā rai da hāngpai kahaina. Chiwui atamli ishi church mibing, khararnaobingna ili, na ishi church wui pastor sālu da ili rāhāng. I khi hāngrakhala da khikha machumchurthu, khikha maphaningsā. Chieina athumna ngasopamla ili hāngki kaji hānglaga, jo, nana sālu da hāngphunglaga unghaina athum chiva. Chieina Sunday rāhaira chithang chi, kanda shaolaga, ila, o, da athumna sālu jihaola, yaida shaksa khuilaga, kāi, pastor chilila mavāmana. Bench li kāpamlaga, ithum meeting haophoklaga iwui pastor ila mayāhaira kaji chi kahāngphunglaga ithum tui khani akham tuilaga meeting chi kupkahaina. Ara chiwui thili, thāda marong marong tui khur khani tungna hāngvāhaoka. Bible class atam rāhaoda, chi Bible class li i vāi. Ukhrul Phungyonda rungmida, Ojā Miksa Arar, ana James wui chithi chi ana tamchithei. Ojā Mashangthei Somdalli, Bible School wui principal sāsāda ana Hebrew chi tamthei. Ani khanina, aniwui tamkachithei chi note eina kapishoklaga booknao eina ithumli makhākhai eina yormi. Chi khuiunglaga, ina iwui church li, iram church li ungzanglaga, Sunday school ojāla mangvāsāthu. Chi atamli church wui secretary la mangvāsāmana. Chowkidar la tonga chithāda ithum manā kharumlaga ithumna, ina thānlaga phungvāngaroklaga sāi. Sunday school wui ojā hila maleisāthuda, thāda athumna nana tamchitheilu kajili church na kakasola maningmana, kha ina tamchitheihaorama da notebook chi khuiunglaga ina chi tamchithei. Ara note chi pāpālaga ina tamchitheipai chiwui ina tamchitheira. Kasaksa makatheibing chiva tāhaisai. Laga Vareshi Christian workers bing chi maramli chiwui atamli tuilāk sāsaiwo. North wui secretary sāsā, kachikathā evangelist bing rākha, athumli ina tākahai chiva, ojā nana hi, nana tamchitheimihaoda athumli tamchitheingasakhao. Chithāda sārai. Ithumwui chiwui atam chili, inala church li ithumwui khangazan, ithumwui kateo chi, kasakla saklāk ringphāla ringphāya. Ithumna machuk yanglaga, ithum teolāk eina leisālaga ringphālāka thāda. Khanganābingna kathāda ringphākhala, teolāk kahai, ngazanglāk kahai. Chiwui eina kasā chili da ngahānsāsi chiva. Ithum chi chiwui atam chili khokkha sāi, ina phaningungluiva. Ithum ngacham thamhai. Kala ithum leishingaroka, pheomingarok theilāksai. Chieina ithumva, chiyākha teoda ngazangda rungthālala, ithum ringphālākawo. Arui atam hili phaningyangakha, ithumna Bible li pāyanglaga Hāshokmi 7wui 8 chili hāngkahai. Ot kupkasangvana haophokli phammeiya kaji hi ithum ramla zanga, ithum yarla zanga da i phaningkhui. Kajivava ithum chiyākha teoda ngazangda haophok sā chi aja atam chang hili phaningyangsa jiakha ithum mila chungmeihaira. Varivarana lumashanda kathemla chungkha leihaira. Church wui ot mangā jiakha church la khareli ithum titi eina, maharting eina, khona ithum romlaga khorumshim sāsāya. Arui atamliva ithum ngalungshim eina sākahaira, quarter la sāhaira. Kala ajawui phanit ningrei hila atam longtaida phanit hila ithum thālāk eina mayonda leihaira. Nathum saikorala rāngarum sangmihaida ithum ringphā chi mataimei. Ada ithum ringphāmeikhaira chi hāngngai. Chieina ithumna ithumwui sākahai hi miramli ngahiaosei kaji maningmana, kha iramla sākashap sākahai chi thāda ringphālāka. Ithum kateo chieina reikālāk haira kaji chi phaningda leiya, thāda hāngngaiya. Kala ngazangda leisā chi ithum panghaira. Hi kahāng einava phaningakha khanuithotbingli chungkha ningshida leiya. Yangla pheisāla katonga hi nathumna ningsanglāk eina horsangva ithum hikathā ot mangā shongza hili zatkashapna kaji hi mamalaipamana. Chiwuivang eina ithumna Kupkasang pana phāmeiya da ithumna sākā kahai, ithumwui shim, ithumwui ot mangā china ithumwui vang kupkahaiva maningsāmara, ithumwui ot mangānaoda kachungkha rārāsāpai, rārāsāra. Chiwui vang eina ithum aja rāda khalei hi eina machutkhuimanglaga mangā vākhavai ithum Vareshi akhawui seihā kasā, ithumwui Varivarali kachihān hi mangā kachungkha vang phaningvālaga ithum chi sākhangayina kaji ithum mamalaihaisa kaji hila hāngngaiya. Ara machaimeikapta ithumwui church aja ithum nganingkā kahai hi phaninglaga haokaphoka ithumna sārā kahai chili, ithumwui Vareshi haophok kathar, church rung kathar hili, church khanganuiya pharā kathar. Ithumna mikumowuilila, shakeiwuilila pharā kathar kaho, angana kaho hi kathāda rākhala, kathāda nganaokākhala kaji phaninglaga ngaraichāda ithumna chānjamki kajiva, ishi Khangkhui Phungthar Vareshibing Association na kala kachikathā circle na ithum church haophok haira kaji kathei kashā eina athumna ithumli horsang khami, ishi Khangkhui Phungthar Vareshibingli horsangmihaida athumna mother church sāmiya. Kakhaneli Hungpung Baptist Church na kupsangmida ashinala khanina phunga. Chieina chiwui ngachaili matālāk eina ishi Khangkhui Phungtharwui Vareshibingli ithumna ningshi mamalaihaisa kaji hi ishi Khangkhui Phungtharwui member bing, chili lāngda ishi Phungtharwui Vareshibing saikorali khani hili ina hāngsangmi khangai. Matālāk eina kathā mameida sākhala sārākhala kaji chi ina kha hāngvāka. Ithum Vareshi sāphok kathar chili ashi mother church akha sāda pastor la aramwui local wui mi akha phangshoklaga zingkum khani tolopla ashina mida ishili nganaorai. Kala Vareshi church pharā kathar hi khi sārakhala kaji athum machulaga malung ringlāk eina athumna Vareshibingna sākashi sākhamachit chili athum makhāngrarmada, yamthuihaipai china, shimānhaipai china kaji chi athumna ithumli mathālāk eina makuiya. Kala chiwui atamli ram kachivali hi leipapam kajiva, Vareshibingna Vareshibingli sākashi hi kachungkha leipapama. Iramwui Vareshibingla chithāda sāya. Athumna chitheilaga mother church akha sāda ishi Phungthar Vareshibingna athumwui kathānabing ashi yaokahomala zanglaga, mayar ngalāla haophunglaga, ithumwui church li service li ungphung kangarumma, sināla pālala hersangmiya. Shim zang sopamlaga Vareshiwui khamathā tui leikashi tui, kasak tui chili ithumli ngasakngarumchinga. Kala ashiwui eina chihokharā Ojā Yarsen, ara maleithura. Ana rimeikapta ithumli awui kharing eina ithumli ngarānphung chi, ana laa sātheiphokka, seihā sātheiphokka. Ana rimeikapta laa kasā chi ina phaningunga, ithumwui khokharum laali tangda khaleiya seihā kasāwui laa chi ana tamthei. Seihā kasā hi phālāka ji, ithumli laa program leisāmada, exercise program ana note sāmilaga ana tamthei. A makhalei atamli ithum chi tamtamla khare sāda chi, ithumli chi sātheiphokka. Kala laa akha ina leishimeithui chi laa akhala, Ojā Naokaho aram local wui yaokahomala rāsāya. Ana ashi church wui apam phungreiwui eina hunghaoda church la kathar sā, shimla hunghaida ithum Kazanglaga mayarngalābing khani thumla kangachonlaga ithum chili ot kasā ngarumma, thing khangavāla ngachonna. Chiwui atam chili, ithum Shongmu Khongkhali thing vunghailaga hāngva chili ana, ina leishilāk hailāk khalana, kakhane sāda chili tamchithei. Khilākhala jilaga ara laa chi ithumwui khokharumla zangda khalei chiwui eina, tuiya chi teoteo teikhangarok lei. Kha ina chili shikakhui atam chiwui laa chi ina leishilāk kaiva. Laa chiva, imang maningmana, lei Jishu inina, kajiwui tuiya china. Ithumna vā, vungvālaga laa chi tamda, shong tammamalaga laa chi. Ithumwuili laa maleilākna ngarvale chiwui laa kathara sāda laa khani chi ithumli china tamchithei. Chieina mayarngalābingna ithumli ngalā shakatālila ashee ngarumlaga sāmiya. Kachikathā phanit phanaolila, lumshilao sātonglila, asheewui ming yashoklaga asheena ungsāmichinga. Ara chiwui atamli ithumna phungrung kasā khararnaobing chi mathālākthura, Ojā Reverend Moses, aja asheewui yaohoma sāda lei. Ina theiakha, mang sāda lei, shanao preinawuili khani akha leida lei, ashee chila maleilākthura. Atamna kharā shuda shokhaina. Ina machuk yanglaga, arui matuida khalei, yarui mangāli matuida khalei ya, ishi Phungchamwuila khararnao mibing, nathumla chiwui atamli kashok chi, khanukpa shina chi meimei sāhaikhala kaji chi nathumla matheisāmana. Ina kathei hāngda khalei chili lāngda, asheena leishikhamei, malung ringkhamei kachungkha sāmi kaji hi nathumli phaninguikhui sangngai. Ithumna phasāwui apong mangli maningla, manglāwui apong eina phasāwui aponglila khangkhui phungthar phungcham kaji hi, lei kaji hi, mamalaihai ngasakngalākmana. Ara ishiwui shongla, chiwui apongli phungrum kasā, theirum kasā chi, khararnao maleilākmada hāngra, ivānao matuiching. Inimangna, iniwui thili, iniwui thishurping chila, kateitei ung kathā, katheila zangsālapai, kachungkhana sākharum chi khi matheimana. Ara ina kasak point chi thāda hāngpamda, ashee khanukla sākhamarao sāmikahai chi. Mavareshibingna matailāk eina ithumli rākakhare kasā chili, asheena yāng einala ungmaningmi. Kala mashun makhui einala ithumli tamchitheimi. Seihā sāmingarumma, seihā sā tamchitheiya. Asheena sāmikahai chi malung ringlāk eina sāi kaji chi, atui pong saikora eina mahāngra, vāramra. Kha chiyākha sakta sāi kaji iwui ningli mamalailākmana. Ishi Phungthar mibingla hili zangda leira. Nathumnala khangkhui phungcham mibingna chiyākha leishida sāhaiakha, sāmiakha, ithumli khi sāleikhala kaji maphimilu. Khangkhui phungcham mibingna nathumna sākahai saikora sāman chi mamiramara. Kha ithumwui Proho Jishuwui wungramli, awui khamathā lairikli nathumna sākahai sāman saikora chi kapihaida leira. Ithumna Vareshi akhawui acham aram eina nathumwui shitkasang eina ringphāmilu, nathumna sāman mangatānmilu. Kala ithumna okthuida khalei, ithumwui thot hili, Jishu Khristawui khamashit khamalo tamchitheikahai chi, khangkhui phungthar phungchamwui vang sāmichingsa kaji hi hāngngailāka. Ara ithumna, ithumwui phasāwui tekhamatei, phasāwui ringkaphā, hiya aja vang mang maningla, ithumwui phaikat tangkahai hi, kachangna mahā sāda Jubilee sāda khalei hi, kala ithumna mayonda khalei, aruihon atamna makhamathā chida, Tangkhul katongali komngai sālala, ithumna nganaida khalei, ning phaning chuda khalei, nathumbingli, ayarli khalei mibingli ithumna chili hokahaina. Tangkhul katongali komlaga phaning khi sāngailāka. Iwui vang ithum Phanitki samkaphangki iwui vangla ringphāmeilāka. Kala ithumwui ramnao khanuithotbingli tarākha ningshilāka. Ithumwui yang maleimana ara ithumna yang ngamna sāmana. Kha nathumna lan hiyākha zanglaga, kala yang zanglaga sāda khalei hi leimamangli kasā maningmara. Hili Vareshiwui akhokabingna seihā rāsāsangmi kahai saikora, ithum sokhami samphangra kaji ithumwui kachihān leilāka. Kala Varivarāwui mangāli Varivarāna mataimida ithumna sāda khalei hi, ithumwui phasāwui, manglāwui pongli shitkasang chi Varivarāna theida leira da ithum shitsanga. Ithumna kakhane rāda khalei phākhameiya Jubilee la kachungkha samphangphara. Ithum thot, ithumbing hiva vāshungna kha mashungna khala sākhavai khangarāna, chili mahāngrumna. Kha ithumna sāmarong sāmaronglaga vāda khalei hi Varivarāwui kazingram amahā Jubilee sāngasakda lei kaji hi ithum phaningkhuiya. Chieina Varivarāli dala kani iwui vang ithumlila hikathā samphang ngasakva ningshilāka. Rāda khaleiwui vangla nathumli phākhameiya, athang hashokmina kahāng thāda, achiwuili langmeida phākhameiya chi Varivarāna ngasāmiranu, kaji hi nathumli hāngsangkhangaina. Varivarāna somiranu, ningshilākara. I atam sāngda khuihailapai kha pheomilu. Saikora Prohowui sokhami chi nathum saikorawui vang sāranu kaji hāngkahai chieina katang sāhaoga. Arui Women Society, Khangkhui Phungcham Baptist Church Women Society na special number ngarānkahai chi atam khuimihaolu. Exhortation, S.W. Shimray na atam kakhuimiranu. Varewui mingli tarākha ningshi. Vareli masot khangailāka. Khangkhuiwui mirin ina kashi hāngga. Thangda mamatuimara ila. Khangkhui Phungcham hi achālakha shimla shākathum pansai. Oibingna ithumna hāngsai kahai. Kha iram hi rai kapinga khuwa khani. Kala mitun makhangatun akhana da khui ina ari umchunglaga. Khiwuivang, shimla shākathum chi pansālaga, rai kasā Azingshongla, Shaizang, Hishongla, Ripheishongla, rai tāra jila ishina ngākmi. Hi ithumwui khung phāina. Da chi malung, chi matak, chi marakli, ishi Khangkhui Phungcham hi rayot zakshilāk kahai miora khani. Hi i khalattana, iwui phung rai kahāng kathāna. Chieina mi shākathum pan kasāli, rayot mamathāthu, micham miram mamathāthu, Varivarana mapenthuda. Athang hāngkharebingna hāngra, iramli opetu rāzanglala, Vareshi sāsa jila maphaningthu. Kala aja opetu marānang atamlila, iram hi pingpang haoda, mi yungkahai tarākha leihaoda, Varivarana ningyāng ungthuda iramli mimao rāzanghao, theirei rāzatda thishumhao. Da shimla shākathum leikasā chi, ina thuitheili, Second War atamli, rimeina zanglaga ina iwui record li haikahai. Rimeina zanglaga 50 leisai. Chieina tangda lei Vareshi masāmana. Shimla 50 china kathāda okthui sākhala laga, awo ishāvā ngarābing, ishāwo ngarābingna mahon paolaga, shim marān sālaga, turung khāngsanglaga, iya pipā khani, iya ungnao khani da, yangsolaga na okthui sāna. Chieina tangda lei Vareshi masāmana. Tangkhul Vareshi sāsāra sai. Iramva naomeikap kaja Tangkhul marakli Vareshi kasā chi iramna. Ina phaningmalaga, wukhananglāk. Ishāva ishāvā ngarābing kachungkha Vareshi masāla thishumhao, no? Ningchotlāka. Orla mathemthu. Lairik tamkahai, ishāwo Yonchuk, ishāwo Lingam, ishāwo Thangnam, ishāwo Mashangthei, athumna lairik tam. Chiwui thili, ishā Khananglong, ishā Longkhalong, athum tam, Kachanglong athum tam. Kha tamlaga, lākhuilaga katamna china. Chieina ojāla shaoyi ji, iram Christian lo. Joythar, ojā Machahanlong, ojā Envilong hi iramli katamna, iram thāna hili katamna. Thālala iram chi tamlaga, nao phunglaga, kakatam sāthuihaoda, ojāli shaoyi ji. Da iramli school, mission school la rāmiya, chila khananghao. Government nala LP school akha rāmi, chila khananghao. Chiwui thili, arui ishā Khananglong hi lairik tamkhui. Ishā Khanang khaniya, ishā Rongkha hoda akha lei, chi athum tamsei, ishāvā Kachang hodala athum tamseira. Thālala, ishā Khananglong hi class 2 tamkhuilaga, school atamli, i ara khangateila atamli, ishāwona. Ishāvā khana ishāvāva okto de. Ishāwona. Mavāngasakmara lairik tam mathemhai kaja, kashongkhali da, kazei singna, Wanrali tang, hongkhu hini. Da athum tamhaisai, Shao Thanamlang hi khri tamhaisai. Shao Thanamna lairik kapilaga, iram khararnao marakla ana kathem sāda ari, ishi ramyangshi awo dina. Muk male, muk kānhaoda, mahaina rungkhalaga, lairik kapila leisai. Da china iramna. Thālala, lairik mathemna, Vareshi masāthu. Thāla athum khangachā chili. Thingmalungli, chipili khu, arui ithum shim pam pamna, chilila chipi lei, chilila lei. O, chipi chili samphangda, ngaching chamlana okthui kasā atam de. Kazākha cho, shar sāhaosa. Khanongna, ai, nashiwui ya, kazāhaira. Nashiwui, seina sālu, khanong sālu. Da sei taithalaga, simuk taitha, hok taitha, su taithalaga, khanong sāsai. Shui zangda, shuina hāngkhamiya leisāda. I hi, iva ishāvā, nungkon leisai. Aja ishi church li, pinglaina va sāra kahaiya, arui, o, shina hai, o Matuijing, o Ringshi, o Nga, kala amei Shangam, o ishāki Mirijing, athum hi marānao ma. Avā maleisāma. Kha athumna ishā Khanang, ishā Marimi, o Ningchi, achi Shangta, ashi Mitina rishi sāra tharanli, athumna sāhaoda athumna rishi sālaga lāzangkhuinao. Shimnaola kahaina sākhuila sāra. Kahaina sākhuilaga athum shim pandai, athumbing. Aja athum naongarā sāra hi, ojam samphangda khalei hi. Marāna mang e, shimabingva, achi Ringshi, ishāmei Ungmashim, kala ishā Ungthei, athumbing hina, shim sāla rāpan. Arui, ina iramli, ukhanang meikap kachi tarākha lei. Ishāvā hi, Imphalli Maharajna meeting sāda khavālaga ungzāhaida, thikapuihaidana. Lāla da, chiwui atamli seihā masāmathuda, vaola akhana khuli vaosanglaga, sakchangna unglu, unglu da vaosanglaga, thuikhamathuk tharan ishāvāna, Khararchan kahāng. Ya, ina luiwui eina khung tharanli, shepshi, char shena katara sai. Laga, yo, yamsangna kali vākhala jina. Yo, Peter Shangna da, chapta sai jina. Awui kathi, thivākhavai. Na Vareshi masāra khala jina. Shamna khipākhala jina. Ya, Mangsor Awungona, da hāngi, ishāvāli. Na Vareshi masārangla jina. Ma, na Vareshi sālu, da hāngi. Athum thula raikahai chili, ala Vareshi masālu. Naomeikapta ina pastor sāda leiva atamli, rāsānao jina, ishāvā. Ishāvā Vareshi masā thihaowa. I ara phaninglaga yang, ishāvā ngarābi, ishāvā ngarābi, Vareshi masāla thikahai chi kathāda leikhala ya, athum manglā chi, ina phaninglaga ukhanangla. Chiva, ithumna phaningchunglaga iram hi lairik katamnaola maleisā, school la maleisāmada, ithum ringrāda khararnao khanya khaling solaga lairik tamda hostel li pamkazat hi kathāda pikhala matheimana, pora hamla piya, kachon kathāda pikhala matheimana ara. Lengkhor, tara khuila lengkhor eina mei manglaga school kāda, teokha tamkhuilaga ithum thāda ungpam tharanli. Ina phaninglaga iwui mirinli lairik tamlala mathemthu ila. Jao. Aja ishi church hi ishāvā ngarābingna Martian ara ju atungli sāda. Chiwui thili as khahangmeida, atungmeida, mathān sākhuilaga chili kasāna. Yana ara Vareshibing hi, athang angtho ishi thanmina, flag khangkali khararchan thotchan hāngserhaira. Ara shim hi malungda pampaira da hongtālaga. athum mapampaimada, Vareshi church meeting kakāwui thili shimphei mihaoda. Saktangda nganāra. Naoda, thākada iram khunopashi Vareshi kharar sāthuihaoda athumna ishi church mibingli katomlaga ngarāra. Hili Choitharwui mila rāya, Nungshongla rāya, Vareshina Vareshi tui matui. Mavareshibing awungabingna, Ao Nothalong, Ao Khuiyaolong, athumna Mavareshi tui matui. Da hiwui alungthung katip yangli, ngamuna eina, Choitharpashiwui Vareshinaobing, athum apam kapai thumo, ayarli kharā thāda, khaisina cho, he, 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 da alungli nganāra jin. Chieina, ishāvā, do, naothei, awui avāvana, awui shimli rāsātingmihaoda, nganāra, shaora da nganāra, saktangda nganāra. Nungshong awashinala, Mavareshibingli thānkhuilaga, kasā, da iram hi, zakshilāka, kha phālāka sākhui. Varivarawui lukhamashan eina, ishili aja athang, shaona eina hāngngaira. Mother Church hi iram khunona sāmi, mashunga. Yangsangkhamila ot sāla shimsakla akha sāda ngarumai, inishi. Luikhala ngarumai. Kha, in ashi mati hina, pastor wui tolop hi kathā sikle jina. Ishi association la sāle, ishina phungmihaoda. Mother Church na tolop mamida. Arui ishi North li independent church la, ishi church la haimihaisai. Ina, ishi North li, ina council tangda, ina katheili, ishi North na, Khangkhui Khullenli, Vareshibing independent tangda kha, Mother Church hi Khangkhui Khunona sāra da, yangsangkhui, ishi Khangkhui Khunona. Tongkha yangsangmi, shim kasālila, khikha sāla, mano thalam. Kakhane pali, Hundum mashina, kazip phungda leikasā, church na ungmi. Ili ishili independent church na organize sākhami, Hungbung church wui eina, ishi, ashina ishi organize sāmina. Da, isa sai. Eina, ara ishina, pastor phungkharā hi, Ojā Yarseng, ana first ni, rimeikapta ni. Ali tolopla, lupā 10 kami, laga makapai chili ngalānga, awuili asaomi, luishomi, da sāsai. Kala, ishi mayarnala, masāngsang malapla, ana kashmen khuilaga khuitāhaibinglila, namphaina sālaga, ara chili laa katam hi, tamphawa thang hānghaola night school tamkhui, night school la thaomei maleimada meila sharlaga tamkhui. Kajina. Chieina, arui, yaron ngalāla, athang ina marān amang jina yaron zangsāna. Aja ishi akhoka sāda khaleibing marān amang. Ivāna, pastor la, ina, iramli pastor rākasābing marakli ina hāngkhangai pana. Ojā Yarseng ningsanglāk eina rāsāmi. Manglā pongni. Mai mathemna kha, Vareshi sākhari sāthuda Bible na tamseilaga, Jishu Khristawui pao khamathā chi tamseimi. Hiwui alungli, Ojā Shirui, Ojā Langzar. Seihā sāda chap sisiri ya ya da rāsāmi. Chithili Ojā Mingai, i ojāna, school la ana ojā sāmi, school ojāla sā, pastor la sāmida, a hi ithumli pingakna, suimoreila kachungkha mi, anala thangmeihao, khui, ot ngarulila, nganurao, jihaoda, church li, rekhrek kahai katonga chi ana nganurkhami, awui atamli. Da iram church li athum pastor rāsābing ina tarākha ningshi. Chiwui thili, Ojā Mingaiwui thilila, ithum pastor phāphālagala, amana samla chi, shaohailila, sāngasak. Chiwui thili, Hanlangwui pastor, Ojā Bill Olson da ana rāpam. Awui thili ina pamli. Iwui thili, iwui thilila, Ojā, hila, na rāsāli, Ojā Machanna. Ojā Machanwui thili, rāsālaga, ana sālaga, chiwui thiliya, Ojā, ai, Ojā Machānwui thili kathāla, ina malaikha. Ana rāsāda athumna sākhami kahai katonga chi, Vareshi nganui jihaoda, Ojā Machāna laala sāthei phalunghao, thei phalunghao, laala rāsāmi, khoila rāningkami. Izarang rā kachungkha ningsālākna, mi mating phangā mangna ningsālākna rāsāsāra. Aja chi izarang rāmi, thuithuikahai athum, iwui atamlila, kala khangateiteiwui atamli laa sālāk kahaiya, ningsālākna sheba sāngairang rāsābing, athumwui naobingla, lairik katamli, naongarābingla kathem tarākha zangserhaira, izarang rābingwui naobingla. Da ina chiwui vang rāningshida lei. Chieina aja ishiwui church sākakā hi rimeikapta ithum foundation hi, ina somi athā akhon meikap kapai chi. Ana pastor sālaga, ina church building chairman sālaga, ini foundation yaopamlaga, ila kharamli pamhao, anala chili masākararthu. Chieina, chiwui atamli Ojā Yingmi iwui thili rāzang. Ithumna building vang seihā sāsa da fasting khuida khararli pamlaga, Varena tharlākna hāngda. Ya Oklahoma, nana kachon hi masākāki kaji hi, nawuili masākāmara. Nawuili makupsangmara da vaoshokki. I phaningching jiakha. Ha, na meikapta naoshinao hana rāsākar kho, ji hāngda. Chiwui thili, Ojā Yingmi thuihao, ina somina sā, athang Ojā Somina, ini sālaga anala makupsang. Ina phaning, ina somina sākhala, awui atamli kupra, i ayarli zathaoda lo. Awui atamli kupra da phaningsai, kha anala makuprarthu. Hili i Tony Sangna sā, awuila mahaophokrarthu. Naomeikapta Ojā Ngamrei, yo, a rāzangna. A zingkum shi, a zingkum chiko, ina pastor rāzangna. Church hi haophok ho. Chiwui atamli i Nungshongli pamsai. Ina Nungshongli khuili thingpo khuilaga, a pisangda, mashun ngayā chi pisang, sei khaleibingna sei khuirālaga, beam shimānlaga, chi yorkhuilaga, Ojā Ngamrei tākhanshi. Awui atamli sākhuiva, dedication la awui atamli sāya, hon Golden Jubilee, Golden Jubilee awui atamli sāya. Chiwui thili, Ojā Ngamrei thili, Ojā Rarson rāi. Ojā Rarsonna pastor quarter hi sāphalungra. Ana chachanglāk eina rāsāmi. A quarter kupsanghailaga a mang, chili mang sāmkhuila ala resign, a zingkum tharda kathum sāpamlaga quarter hi ngai haophok misārhailaga makupsangna ala, ala thuihao. Da ishi pastor quarter kasā hila Ojā Rarsonna atamli haophokmi. Church va Ojā Ngamreina rākupsang. Ojā Rarsonna quarter sāmihailaga, chiwui thili Ojā Ramthing Jagoi rāi. Kha ala lamthāda masā, makupsangrarthu, ithumna deacon rāsālaga. Aja, ina mamalailākki kaji Ojā Phungkhan, R. Shimi, a hina aja zingkum phangā, phangā yo, kaphangā hili. Ana va tutu ithum hi da jimida, rāsālaga aja quarter hi. O Pettigrew Memorial sāda upstairs li shim akha sāda nathum rātheihaira. Hi sākhami tarākha ningshida lei. Kha, ningshi hi Ojā Phungkhanli pangshap maningla, Ojā Ngamrei pangshap maningla, Ojā Rarson pangshap maningla, ithumna ningshi khami maida. Varivarana yarsākahai sāli. No? Varivarana yarsākahai sāli. Iwui atamliya association phungli, North Association phungli. Ithum khararnao chona seishoklu, nani seihā khuishoklu, nashi kathum khuishoklu da, mathān thup. Thing kaphāla, game kasāla, chiwui atamli lumlāk eina sāsai. Ina phaninglaga, ya, Varivara ningshida. Iramli association li game sākazak zak haili kazingro de. Aya, Jonathan kazingro da. So so ro de. O, kathāna da, iwui atamli. Seihā sāsa da ishi, seihā sā, group ka seihā sā, tola. Tāsā, chaplaga seihā tāsālaga ithum. Ya, Varivara, ramzat kashi hili, association na, nawui function na khuikā kajili, kazing rosam hai kasāra shongfala mamathā, ngaleila chakshida, ithum chaplaga seihā sā. Changkhat iwui ningli, phaningung aruila. Varena leishilākna, ngathor shong chingchat, tarāda kani shongmihaoda. Ithum camp katonga, Ishwara khalei chi thengsāra. Ishina, association kasā chili, hi langso timnim kho. Seihā makhami chi sā, ahuila akhal misāra, akuila mihao, oksa khamihao. Association kharābingli aphi maina khami. Hoksāla chithāda mi. Kasā theila katumi. Ai kathāda kasā thei angumla mirada. Ishi North wui association bingli kasā thei katuplaga. Catholic shongkha sāda Catholic wui mi akhana rāyaomida. Da, hithā sāi, ningtonglāk ithum kateokhamangla iram church zangnala hithā sāi. Chi ithumwui langso hai. Varena ithumli phaningsangmi kahai vang kasāna. Seishokmibingla mathāthāda shok. Hokshokmila kg thumrāli shokda mathāthāda shokser. Inaongarābing, tungarā, kala ara, achakum, Golden Jubilee li zangsā, ishāmei ngarā, ishāvā ngarā, itungarā kachungkha aja athang ishāvāna hānghaira. Awui thola ni, ira matui, tuimishinao, matuimishinao, ningmang ishāvā chi akha. Iwui thola akha lei, meeting makārar pamda lei, ithum meeting mang khararnao. Ara khani thotnao. Rāningshi ina, aja pastor rāsāmida khalei ishi church li, kathonglaga church sākākhami, quarter sākhami, kala shitkasangwui mirin shongza, pingkhangasak saikora, theilaga rāli tarākha ningshi. Ithumwui khamathā mang maningmana, ithum sākathei mang maningmana, kha mi amali lemmet talan pangshap mikahai chi, athei mathei khangasak hi theilaga tarākha ningshi. Chiwui vang ina hāngngaiya, aja iramli pastor sākharābing saikora hi katek kakaiwui pastor masālākmana. Kala mi mayangla masālākmana. Mitzak yanglaga, kathem yanglaga, kashāng yanglaga masālākmana. Ngaraichāda rāsāmisera. Chiwui vang ina ningshi, ishi pastor. Ina iramli, zingrāda zingkum tharāda phangā iwui service mi. Iwui atamliya, tolopla kateokhamang ithumwui shākha kakā chunghaina. Kala chiwui atamli ili nganao rākhami ishi church na tolop mammi. Kha, kachikathā ojā rāra jila sāmna mimi. Harnao phungmi. Ila Vareli lukhumshana iwui zākhaili sāhaoda, ina khikha peram sāna, i preivana. Da aja inaongarābing, ukthuida khalei, ithumwui khamathāwui naongarā katheiwui, themda khalei maningmana. Kha Varena yarsāmihai sāhaoda. Aja ishi khangkhuina, inaongarā itungarāna, teokha tamkhuiki shikhuiki vang, ithumwui ram ngani, khayākala, ningshilāk. Kala aja nathum rāyanglaga ma, shimsat katonga hi, nganāntap eina pheisā, hongtap eina singda khalei vang maningmana. Kha ishi chāna Vareli seihā sālaga, phaningkhuila sākāda khalei sāra. Ya ina hānghaiva. Aja iram khangkhuinaobingli ina hāngda. Nathum shimsat sāda khalei chiva malāngsolu. Ai ishi khangkhuiva, shim mathāda da. Maphaninglu, morei da. Varena khamei, oh, na lāngsona tektāhaora. Chiwui vang ithum ningshārki da. Nanaomayara tolop zāhaoda, nanaonao tolop zāhaoda, shānghaoda, malāngsolu, na pheisā singtheihaoda, leisātheihaoda, malāngsosa. Ina ara naomeikapta khangkhangai mana. Ishi khangkhuinaobing, aja Jubilee sāhaira. Jubilee wui khararchanla aya chonthang hāngserra. Bible la kapi, Bible mapāmara. Pāmang chi Bible la hāngngaira. Vareshinao theiser kahaina, Bible pāser kahaina, theiping kahaina. Kha ithum malāngsāpaimara, iram Khangkhuina hānga. Hāngungna sāda awunga chairman kala hāngungna sāda khalei pi. Kala ishiwui deacon board church wui active khuilaga sāda khalei malāngsāpaimara. Ithumwui atamli sākahaiya, iwui atamli chithāda mahāngpaimara. Khiwuivang, nawui langsotin, iwui langsotin. Varena ithum yer sākahaina. I shim mathālāk sākahai rejection na. Mamatuilu. Iya chi hāng, mahāngsangngailam. Kha Vareli hāngsanglaga sālu. Aja ithum church li meeting makālāk chi mi zangda lei. Zam manglaga pamda khalei mi zangda lei. Manglaga thikahai mi zang. Ya ina hānga. Ina ngarābingli, ina ngarābingli. Thangkha i to akha thihaoda. Chieina, ai, sā, chikhur tāchungsāda ina thānlaga tālaga. Ina ngarā, ina ngarābingna, "Awo, nala ngarānlu cho," jida, ili. Chieina, "Lo, iva ngarānda lei da. I zatlura da ngarānda lei. Kha ina mazattheimada nathum, na makarsailaga nathumna di thai phashina iwui khanang jina." Athāna amanna da. Arui hili choithana pamda lei. Peter Brother na chikhur chilaga, he, akha hi khanaola a, da shānsādala. Da hi ithumwui area li chingshāngni, hithāda lei. Ithumwui church phangā hi maleishitheithura kha, nungshong khani maleishitheithura kha, reisā sāsāpaira. Khangkhui Phungcham, Phungthar maleishitheilu sāra, Choithar ithum maleishitheiakha masāura. Vareshi sāda, nana lamphei theida shim sālala arema. Nana mayarnao tolop kayā sālala arema. Proho mazangtha. Chieina ara ishi Khangkhui Phungcham, inao ngarā, ito ngarā, iring ngarā. Ara Jubilee wui thili, Khangkhui Phungcham kaihaowa jisi kaja, Varena khita sāni khala. Khita sāni khala. I chi hāngngailāka ishi Khangkhui. Aming tui mathālāk tamseipai, matuipai sāra. Kha katek kakai, khon kazār, khuirāhai kha aya, ithum speaker bing tarā ngai. Akhama Jubilee sālaga, kaihao chi, pheisāwui eina khon zārhao chi. Shai shaiwui eina khon zārhao jiakha, ya, inao ngarā, iring ngarā, hi classic pa ya, ithum DBC wui, hi secretary, ithum classic pa wui local pastor, arui matuimikahai wui pastor bing, khananglāka, ithum miringli. Ina mataimeikha khangateiteili i khikha maphaningmara. Kha, ithum miringli lansin makhamashung, ningphun ningning makhamathā, Vareli makhangachee ithumbing hi. Zingram zanglākrala. Bible na tala khonglaga livālaga leikasā, yaronla kapingbingli, khamathābing chi, shimān sāra. Da, aja ithumna atam hili ajava, iram Khangkhui hi semna shākha hangshini kāda leira. Ina chiwui vang rāningshi. Ina second war atamli mi hangphangā leisā chi, shimna hangphangā leisā, rimeila zang hangphangā leisā, chi shim sārālaga shimna hangmati mang haoda. Da leikashiya ithum Vareshinaobing, kathānabing saikora. Khangkhui vang seihā sāmilu. Iram Khangkhuinaobing, aja Jubilee sālaga, vākahaiwui thili, ringphānao thisa, iring ngarā, inao ngarā. Kahaowa, tekhaowa kaji akham mashoksa. Varena ningyāng makhung chi ithum sāsa. Varewui ningyāngkhung ithum sāsa. I hi hāngngailāka. Ara ithumva, kayāngna vāra, i ara zingkum hangchiko kāki jihaira. Chiwui vangna, leikashiya ramnaobing, leikashiya delegate bing, kathānabing, nathumna ishi church vang seihā kasāli phaningungchunglu kaji, iwui khanaowa tui, chieina kapam, i chilāka. Yaruibing kachotla chothaira. Aja ngashunva atam kasāngda khuihaira. Eina kashikhamang, atam kashikhamang paikhuihaopai, yaruina kakhangmilu. Arui ishi Jubilee Committee wui shong eina ningkashi panglanao teokha mingaiya. Ishi Veikhang Baptist Organization wui President, chieina Veikhang Baptist Women Fellowship wui Secretary, anina mangā hili kharāmilu. President VPO, Secretary VPWF, Shi President pam leila. Ishi President va hi maleichatna, yaram mangazin program li chāsāminaoke, ningshihaira yaruili. Program va thāda ngatak ngatāda khuikakā hi boring masāmana. Chieina ithumwui, ina athang hānghaola, ithumwui Mother Church hi khani leisāya, akhava ishi Phungthar Baptist Church na, kakhaneli Hungpung Baptist Church. Ojā shili Mother Church sāhaida, ayāwui eina ngaraiphok kahaina. Kha ojā program leihaida, arui rāzanghaira, chieina ishiwui Hungpung Baptist Church wui Reverend Stuart, yang, ashi pastor na apam hili rāmiranu, Khangkhui Phungtharli mihaira, chieina ishi Khangkhui Phungcham Baptist Church wui member saikorawui mayuk sāda, ojā shili leikashiwui chak commentary kathum pānglanlaga, Varivarāwui tuina masotnao sāsa, Varivarāwui tuina Mother Church sāmiranu da, ojāli invite sāda lei. Mashunwui khokharumli haophokhui seihā sāmikahai Reverend Aphang Shimray, thotchan khalāmikahai Reverend T Eso, ningshilāk haira, Varena somiranu. Kala local church wui choir, local church wui women society na masot laa mathālāk eina sāmikahai chiwui vang ningshinaiya, Varivarana mataimida somiranu. Kala Khangkhui Phungcham Baptist Church wui former pastors bingli kachungkha ningshiya. Nathumwui azak rākathei kachungkha ringphāya. Nathumwui akhon rākashā kachungkha ringphāya. Nathumna aman saklāk kahai, share sāmikahai, matuimikahai, shitsanga ithumwui vangva kachungkha sokhami ngasāya. Ashama ngazin hi, ashama ngazinwui khokharum hi pung 5:30li leira, kong mashaomimara kha ngathorwui thāda, tala hi khongmira, tala kakhongshida, ngasotnao kachivana Jubilee Hall hili chānrāmi khavai ngahoda lei. Arui ithumna khangachang laa sāda KKL number 460 hi sāsa. Khangachangwui seihā Mister Vareyo Rungsung, Chaplain, Veikhang Baptist Women Fellowship, ana kukupwui seihā hi khuirāmiranu. Khayākshi eina yarui saikorana ningkāmi. Sāsai. Mithot tingting thuihailala, kala ngazeihailala, mangazeila ching kaja, ithumwui Kasā Akhava Varivara. Nava ayāla, ajala, akhamala mangazeiluiki kaji Varivarana. Kala Varivara nawui ningkatong, kala Varivara nawui leikashi, kala nawui sokhami katang mangavāmana. Khangkhui Phungcham Baptist Church li nana haophokmida, nana reisang ngasakkahai chiwui vang, nana nganaorāmikahai saikora hiwui vang, Varivara nali ningkashi masotmida lei. Varivarana hiva hakkhamahā Varivarana kaji ithumli shānkhui ngasakda lei, kala matailāk eina Phungcham Baptist Church li shānkhui ngasakda khalei hiwui vang nali ningshida lei. Chiyākha hakkhamahā Varivara chili ithumna otram ngathāda lei. Kala chiyākha hakkhamahā Varivara chili ithumna khorumda lei kajiwui ringkaphā khamathān chi church wui tungli, kala rāzangkahai ithum saikorawui tungli tāshungmilu da chiwui vangna seihā kasāna. Arui ngashunwui program hila Varivarana rāngarummikahai chiwui vang ningshihaira. Hili yaohom rākahai ojābingwui eina Varivarawui lumashanmikahai, Varivarana somikahai church hili sāmikahai saikora hi phei chitheilaga ithumli nganākhui ngasakkahai, samphang ngasakkahai chiwui vang ningshida lei. Nganākakhui hi eina Varivara ithumwui khamathuk khangachei khuirāmilu. Kala hikathā nitrei khamayon eina Khangkhui Phungcham Baptist Church hi reisang haksangmeiranu. Kala shimkhur rin, yarui rin, kala church rin, khamathuk khangachei chi khuirāmilu da chiwui vangna seihā kasāna. Ningshilāk haira Varivara ithumwui program nana haophokna chingri eina ngazangkhami chiwui vang. Arui ithumli, pāngmiwui eina ithumli hunna kachihomi khavai program hiwui vang ningkashi khamasoda, saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Khrista misingda seihā sāda kapona, nawui ming china mashimānda tekhamatei khuingasāchingranu. Amen.